Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьоме махкахой, вай хьаяхьаш йолу календарца 29-гӀа де долу дера, ШаӀбан беттан, тӀаккха вай Маккахь болуш болчу вай гергарло лелош болчу Ӏелам нахаца телефонца къамел дина, Всемирный исламский лиги коьртехь а волуша Мухьаммад Ӏабдул-Карим ал-Ӏийса ву, цуьнца къамел дина, кхечаьрца къамел дина, Маккахь болчу тӀаккха Ӏелам наха, шайн Махкаматул Ӏулья ю-кх церан, цара бина сацам хӀун бу? Шайн ШаӀбан бутт ларарехьа цхьа де галдевлла хилар хиъна царна, цундела тахана 29-гӀа де дац, тахана 28-гӀа де ду. Кхана 29-гӀа де ду ШаӀбан беттан. Цундела мархи бутт го я ца го, бутт хьан хилар го я ца го, хьежам кхана суьйранна хир болуш бу. ТӀаккха цундела вай тховса цхьа а ладегӀа дезаш хӀума а дац, кхана суьйранна вай ладугӀуш хир ду, бутт гина я ца гина. ТӀаккха циггара дӀа вай кхайкхам бийр бу, сацам бийр бу, хаам бийр бу, нах ладугӀуш хилчахьана Дала тӀаьхье беркате йойла, веза хила волуш Дала. Дала дика дерг дойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.